Lucky at ding karelang familia. Jelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa and Conrado and Eufrencia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosong, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Blessed Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Lakindanum, JR and Kate Dabu, Jel Lakindanum, Jello and Venice, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Merlin, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chica Rayon, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Remedios Suarez, Sikat and Almario family, Batch 79 Good Samaritan, Soy and Pangan family, Jeffrey and Cecil Pineda. Para king birthday nang Rowena Prietos and Maria Fe Garcia, for the safe travel of Kristen Jerry Evangelista. Kayadua nang Tess Calma and family, Teddy and Ederlina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Clear Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jolo Prietos, Mark John Pineda, Jose Silvio Escribel, Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenilyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Jean Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jeffrey Reyes, Kaladua, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron David, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Enrico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Pablo Giao, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Ernesto, Alfonso, Menardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermingilda, Marivic, Antonia, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Columbina Hinco, Chris David, Narcisco, Edric Solanoy, and Ernesto Kayanan. Carlito, Eduardo, Johan, Leslie, Rosel, Andu, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Cecilia, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Homer Garcia, Primo, Mario Alfonso, Maxima, Raymundo David, Crisanta, Roxana, Aguilar, Jose, Poleng, Ernesto, Susana, Ricardo, Jesus Soriano, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Among Damaso, Hinco, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Ventura Senior, Victoria Cervantes, Dolores Castro, Felix, Irene Patawaran, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Gloria da. Ing Birhen Maria, ya ing pinili na ban maging indu na ning Anak nang God. Ing Birhen Maria, ya ing pinili na ban maging indu na ning Anak nang God. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. Karing Bethlehem, Jesus mibait ya, ing lalapangan karin ya mibait. Karing Bethlehem, Jesus mibait ya, ing lalapangan karin ya mibait. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. Jesus yang Anak ning kakatas-katasan, iti mibait ya king kababan. Jesus yang Anak ning kakatas-katasan, iti mibait ya king kababan. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. Pastul lang minunang menakit kaya, ing kakaluluan da, Dios melunus ya. Pastul lang minunang menakit kaya, ing kakaluluan da, Dios melunus ya. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. At ing taung pantas, ya ing penintun da, laun da gintu, insenso at mira. At ing taung pantas, ya ing penintun da, laun da gintu, insenso at mira. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. Taung maglayunan, kekatamung saupan, Jesus mibait ya kekatang yuman. Taung maglayunan, kekatamung saupan, Jesus mibait ya kekatang yuman. Din, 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 Nazaret lakwan ya. Din, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karing Bethlehem, ya ing sarya da. Ing Birhen Maria, ya ing pinili na, ban maging indu na ning Anak nang Happy New Year pu, Happy Three Kings, at mayap a bengi. Greet tala pung Happy New Year, Happy Three Kings ding abe tamu, at good evening. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, ngening Domingo a iti pagmasusyan taya ing katlung Pasku, kaybat ning Paskung pangabait, Paskung bayung banua, iti ing Pasku ra ring atlung ari, o king kekatang kapagmasusyan, Epipania. Ing Dios e ya mu karing kayang pamilya o karing kalayi nang Hudiu. Ing Dios pepakit na ing kaya sarili karing pagano, karing miyayaliwang bansa. Kaluguran kung kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Agnan-agnan, iyagkas tamu ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a tala, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing Anak mung bugtung. Ikaming makakilala ngeni keka king kapamilatan ning kasalpantayanan, misan a aldo, akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ning sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibangun ka, miningning ka, Jerusalem, uling ing sulu mu dinatang ne, ing ligaya ning Ginu saslag na keka. Lawan mu, bista man laganap pa ing kabingian king labuad, at ing makapal a dulum tatakpan na la pa ring bansa. Ing Ginu saslag ya keka, at king babo mu papakit na ing ligaya na. Ding bansa lumapit la karin king sala mu, at ding ari lumapit la king mumuna mung kaningningan. Iatnan na la ring panimanman mu, at maglalawe ka king makapadurut keka. Ding sabla mititipun la, at daratang la papunta keka. Ding anak mung lalaki, manipanan la king marayu, at ding anak mung babai, malugud lang dalang kukumunan. King pamanangal mu kaniti, ipatiman ka. Galigatso ya at kumapnu king tula ing pusu mu. Uling keka, magus ing kayamanan ning dayat malat. Ing pibadian da ring bansa datang keka. Mitakpan ka king keraklan da ring kamelyu, ding dromedaryu at ibat Media at ibat Efa, ding sablang tau Saba datang la keka. Magdala lang gintu at insensu, at daralit da ing kapurian king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat, sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu, ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, angga king mayala ya ing bulan. Mag-ari ya karing mingatbang-atbang dayat malat, manibat king ilug a maragul, angga karing sepu na ning labuad. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Ding ari ning Tarsis at ding kapuluan, buis da kaya ra iyampang. Ding ari ning Saba at ning Arabia, datang la at magdalang lamak da kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Uling sagipan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan a tutung makalunus. Kalunusan na la ring maina ampo alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Sablang bansa ning yatu, ika Ginu ing samban da. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. King palage ku, abalitan yu na nung makananu kung mipanibalan king Dios king grasyang telaga na para kekayu. Nung makananu king metung a pamilantad ning Dios, a e mipakilala kenuman karing mengalabas a dai. Antimo nung makananu yang milantad ngeni king kapamilatan ning Espiritu karing banal a apostol ampon propeta na. Ing kabaldugan na niting misteryo anti keni. King kapamilatan ning pangapanaral ning mayap a balita, ding Hentil king pangayagum da kang Kristo Jesus, maging galame na la ning metung mung katawan kambe ra ding Judio, at mirarakayanan la naman kambe ra karing kalam a pangaku ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsarya kami keti ba mi yang samban. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Makiramdam kayu king pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. E melambat kaybat nang mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes, ating mapilan a taung pantas a dinatang Jerusalem ibat la king aslagan. Ngarang mengutang, "Nu mi ya malyaring akit itang bayung bait a ari da ring Judio? Ikit mi yang sinlag ing kayang tala king aslagan, at migsarya kami keti ba mi yang samban." Nyang abalita nang Aring Herodes iti, melingasngas ya pilubluban, at antimurin ing kabilugan a Jerusalem. Pepayaus no ngang mitipun ding pamuntuk a pari ampon ding eskriba ning balen, at inusisa na karela nung nu ya makaulang mibait ing Kristu. At ing pekibat da kaya, "Karin king Belen, Judea, pablasang anti keni ing sinulat ning propeta, at ika Belen, king sakup ning Juda, aliwa ika ing pekamalating dili karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya misapwak ing metung a pekapun a magpastul king kakung balen Israel." Kaybat na nita i Herodes, pepayaus nong makikit kayang sarilinan ding taung pantas. Pekibaluan nang mausisa karela ing eksaktung panaun a ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusan na no karin Belen at nganang menabilin karela, "Lumakad na kayu at pangutang yeng miyamasamas ing anak, at potang ikit yu ne, pabalu yu kanaku. Bang kanita, aku man, munta ku karin at sambang ke." Kaybat deng pekiramdaman ing ari, meko na la. Kabud-abud itang talang ikit da king aslagan, migpasiyuna ya karela, angga na king memandal ya karas na tulid ning lugal a nung nu ya karin ing anak. Panakit dang miyuman king tala, metula lang e mu nanu. Kalub da king bale, ikit de ing anak kayabe neng Mariang ima na, siniklaud la arapan na at sinamba la kaya. Kaybat, biklat da la ring dala rang pibandian, at deunanan deng regalung gintu, insensu ampong mira. King metung a paninap, mirinan lang babala king e no magbalik pa kang Herodes, nya pesiuli la king karelang sariling labuad king aliwang dalan. Kaluguran kung kapatad kang Kristu, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kanita pung daragul ku, maluat na ita, ne? Usu la pu reng manula. Aganaka ke pu i Madam Auring. E ya pa pu pepabanat a lupa kanta, malagu-lagu ya pa, ne? At ngana, tinud ya kanu keng kayang ula na i Muhammad Ali, sambutan ne i Foreman. Foreman, Fraser, Fraser ya pin pu, ne? Joe Fraser. Ne pu, balu reng mas younger generation. Nya, uli pung tutud la reng manula, ne, reng manula, balu ya pu reng manula, manghuhula, fortune teller. Yang e pu akukutang i inang ku, ampo i ating ku, manula la pu, ne? O si mapa ku e ku linto manula. Pero mapanyimba la pu, e la keng demonyos, ne? So, deng tau, pupunta la pu, bang kanita abalu ra ing daratang. Antimo pu ngeni, bayung banua, e tamu balu nung nanu ing malyari king kabilugan ning banua. Nya, deng manulang ren, atin la pung kabiasnan. They look at the arrangement of the stars. Nya pin inyang menyambut ya ing metung a Pilipina ngana, "The stars have aligned in the universe. That's why she won," ne? Nya, ing pung daratang kekatamu, ing future, malyari ya pu yang mayap, malyari ya namang maruak, ne? Depende king nung makananu la pung kikimut deng batuin king banua. At makalungkut mu pin pu, itamung Kristiano, masasalpantayanan tala reng manula kesa pu keng kasulatan. Pero ikit tamu pu, nung ding manula, magmintis la naman, e. Tau la mu pu ren, neng kai magkamali la, e maging ustu itang akakit da. Pero ing pung kasulatan, ing amanu ning Ginu, potang sinabi na matupad. O ini pu, ngana, agpang king sulat nang libru ning propeta Isaias, manibatan ya king Betlehem ing metung a pamuntuk a manibala king balen nang Israel, ne? So, metung ya pung ulayan, ula neng propeta Isaias, at ikit tamu naman, metupad ya, uling ing Ginu, mibait ya king metung a dalaga, king metung a birhen, ing anak a lalaki, at pamalagyuan deng Emmanuel. Nya, sana pu, ne? E tamu mu susuku ing kekatamung daratang karing tau. Pablasang ing ebanghelyu ngeni, atin yang sasabian nung kaninu tamu italaga o panibala ing daratang a bie. Keni pung ebanghelyu tamu, kaluguran kung kapatad, mebanggit ya ing batuin. Ing batuin yang meging giya o gabe ra rening mga biasang tau. Deni pung mga biasang tau ngareni, potang lawen de ing banua, atin lang kabiasnan, e, nung makananu pu reng manula, e naman pu manula ren, nung ala la namang kabiasnan, i mother ku pu ampo i ating ku, pegaralan da ini. Aganaka ku kanita, potang atin lang karatula, ngana, "Know your fortune through Madam Lee, specialist in palmistry," ngana. Magpatingin kayo ng iyong palad upang malaman ninyo ang inyong kapalaran. E? So, atin la pung pegaralan. At dening mga biasang tau ngareni, atin la pung kabiasnan keng astrology, keng pangimut da ring batuin. Nya, sabi tamu, o, dena la mu keta karela, ne? Mipapagkwentu la karin. I mother ku pa ampo i atsi ku, potang ala lang gagawan, mipanula la, e, ne? Potang kayu, landa ku naman. Kukutang ku pu kanita, ngaku, "Makapagpari ko?" ngaku. "Ay, wa," ngana. "Makapakiasawa ko?" ngaku. "Malyari mu naman," ngana. "Kalugud mu pa mung asawa," ngana pung makanyan, ne? So, ikit tamu pu uling biasa la, agpang king kasulatan, balu ra ing sukat lang maglakbe, bang kanita samban de ing kabait-bait a ari da ring Judio. O yan pu, ne? INRI, Jesus Nazarenus, Rex Iudaeorum, Jesus of Nazareth, King of the Jews. Ngeni pung panaun a iti, ikayu ring mga biasa. Kasi e kayu mu migdatun kareng kekayung sari-sariling bale. At siguru sabian yu, "Keni na ku mu, malyari na ku mang keni." Ne? Pero likwan yu pu reng bale yu pablasang biasa kayu. Uling kailangan tang munta, lakwas na ngening aldo iti para samban taya keti king pisamban ning Betis, ing Dios a dasnan tamu, oyan ing Niño. Itamu, ikayu, biasa tamu kumpara kareng aliwa. Uling ikit tamu at aintindian tamu king kekatang pamanyimba, dasnan taya keni ing anak a bayung bait, ing ari da ring Judio, ing ari ning banua't yatu. Atlu pung bage, kaluguran kung kapatad, ing kekatamung pigunaman. Muna, pisabian taya pu ing batuin. Deng pung mangabiasang tau ngareni, ikit da, nyang maglalawe la king banua, ing kasala na ning batuin a ini. Aliwa yan dili ugis, kalapit nang kalapit king yatu. Nya, inya pung akit de i Herodes, nanu ing sinabi ra, ikit mi ing batuin king aslagan, at minta ke keni ba mi yang samban. O yan pu ing batuin, e, aku pu, ala ku inyang milabasan a bulan, minta ku pu US. Inya pung pauli na ku, seganan na ku nitang kakilala ku. Dela na ku ketang bunduk. Kakaykayi pala, buri neng pakit kaku itang observatory, ne? Atin pung telescope karin. Potang lawen mu la reng batuin, batuin la, pero potang lawen me ketang telescope, yapin pala ing Jupiter ita. Akit me, karagul a planeta. Kalapit na. Pero potang akit me, akit me talaga itsura. Anya pu ining batuin a ini, tutuldu ne ing anak a mibait, ya kanung mamastul king balen na ning Israel. At ini pung batuin a ini, anti nang sasabian, ining anak a ini, e ya kabud tau, ing anak a ini, Dios ya. Anya pin kabud ikit de, mesambut ne, mitabunan ne ing kabaluan king daratang kapamilatan da ra ring batuin o tala. Ngeni, e ta ne malyaring sabian nung nanu ing daratang, uling ing sumabi nung nanu ing malyaring mayap kekatamu, yapin ya ing batuin ning kekatang bie, ne? E ta na pu manalig nung kani-kaninung batuin, pablasang ing batuin tamu ngeni, kabud atabmuan de ining mibait a anak a Dios mu naman, ya na ing maging gabe tamu king kekatang bie. Ya na ing maging katutuan tamu. Kaya ing bukas a mayap, kaya ing daratang. Metung pung alimbawa, balu yu, anak ku pa, pangadi ku na pung makapagpari ku. Miras na kung 35, mangadi ku pa murin. Lawen yu pu. Itang kapanaligan na potang mengadi tamu king Ginu. Ya ing tupad ketang mayap a parasan tamu. Dintang pu, kaluguran kung kapatad, itang mekapagpari ku. Anya pin inyang meordin ku, kinyak na kung kinyak. Ngaku makanyan, Ginu, kayap mu, kaganaka mu, ngaku. Pota pu palang sinabi mu, marapat. Ne? Potang pengadi ku, ibie mu ing kayadwanan ku. Nya, the future is in Jesus. The future is with Jesus. Ya ing kekatang mayap a parasan. Sabian ta man pung marok o matsura ing malilyari kareng daratang a panaun, ing Ginu, ya ing kekatang panaligan. Alagpasan tamu mu rin, akabyusan tamu. E? Lawen ye pu ing milabasan a banua. Makananu tayang alagpasan? Migmisa ku pu napun keng Avon, ngara, matsura ing 2024, e ta makaing mekapisali, e ta makaing menakitan. Pero akakit ku pu, anak a raragalu. Mabie la, masikan la, ne? Nya makananu tamu pung alampasan itang dakal a pagsubuk a ita, nung e taya kayabe ing Ginu, kabang arapan tamu kabukasan, ing bage e ta pa ikit, e ta pa aranasan. Ya ing kekatang batuin. Ya ing babie sala king madalumdum a e tamu akakit. Maging malino, maging mayan, maging masalese. Kadua, kaluguran kung kapatad, atnu pu kasaya rening mga biasang tau nyang ikit de ing batuin. Bale neng kai biasa tamu, pero it does not follow na masaya tamu. O ba't mesaya la? Why did they become happy? Kasi ikit de ing ninyu, ikit de ing ari. At ya ing minye tula karela, ne? Nya sabian tamu pu wari, neng mung Pasku, neng mung bayung banua masaya, agyang pu ngeni Pasku pa. At agyang kareng daratang a panaun, ing tula tamu, sukat e mabating. Pablasang nung atin pung babie saya kekatamu, ya pin ing Apung Ginu. Lawen yu pu, kaybat yu sinimba, nanu ing pakiramdam yu? Pota pung kaybat yung mengadi, kaybat yung mekinabang, muli kayu. Agyang pung atin tang pupusanan a problema o arapan a bage e ta pa agagawa. Pero potang kaybat mu sinimba, masaya ka. Ne? Ikayu pung choir, kaybat yung migkanta. O tana, masaya ko pu, potang kaybat yung migkanta? Siyempre, ne? Kasi pin pu, ing makapagsaya kekatamu, ing Ginu. Lalu na ngana, ing kabaldugan ning saya. Jesus, others, and you, ne? Inuna me ing Ginu. Pengaduanan mo reng aliwa, at kaybat siyempre, e me kakalingwan ing kekang sarili. Nya, ninung makabie saya kekatamu, alang aliwa, nung e ing Ginu, i Jesus. Katlu pu, pigunaman tala rening daralan dang regalu. Atin ku pung abasa nandin keng Facebook, balu yu, pota pu kanung mumunta ka keng metung a party, magdala na ka mang regalu, ne? Makipangana ka nga, potang kai mag-Sharon ka pa. Kaybat ala ka man dadalan. Makarine naman ata ita. Ita, magpamiesta tamu, magdala na pa namang makapunuan pung pineapple deng pupuntang makipamiesta kekami, agyang at na ke pu kasuluk keng kai, ne? Deng minunang tau. Ano pu, ka-thoughtful. Nya, deni man pung mga biasang tau, balu ra ing mayap, balu ra ing masanting, migdala lang regalung gintu, insensu at mira. Ne namang mamie ta regalu, atin yang connection, atin yang relasyon keng kekatang dirinan, e. Siyempre, o ini pu wari, e. And to the king belongs gold. O ini pu, Dios ya. Anya ing insensu mukyat, bang kanita, taglus angga king banua, ing kekatang pangadi kaya, ing karelang panalangin kaya. At siyempre, ing mira, embalsamo. Uling ining anak a ini, datang ing panaun mipaku ya, mate ya king kurus, at miburul ya. Siyempre pu, kailangan kuskusan deng pabanglu. Bayang e mamau. Atlu yang aldo, makakutkut. Ita mu pu, pota isipan tamu ing Epipanya, metung yang kapalyarian a kailangan tang gaganakan. Balu yu pu, sabian ku nandin, ikayu ing mga biasa. Ita mu reng biasa, aintindian tamu ing mayap. At ngeni, nanung pagdala tamu mu naman potang pupunta tamu't iyapa taya ing ninyu? Magdala tamu pung oras. Ing pung oras tamu, time is gold. Ne? O, siguru pu nandin ngayu, at karanu na naman ing paring migumpisa. O, makananu pu niyang milabasan, me-late ku e. Ne? Pota balayu, late ku pa ne daratang, maranung ku naman. So, our time is gold. If I have wasted your time, I'm so sorry. Because our time is precious. And we give it to Jesus. Dadalan taya ing oras tamu, ing talentu tamu. O yan pu, ne, kabiasnan nang mag-organ nining kekatang organist, kabiasnan dang magkanta. Our talent is gold. Babayaran da pu yan. Manakitan ta kanyan. Pero pagkalub tamu ka Lord, libre. Ala la pung bayad deng choir a reni, ne? Pero kasanting da boses, kapinu da tono, mikuswelu kang makiramdam. At siyempre, magdala tamu pung kapanintunan tamu, 10% of what we earn as an income, we give it to the church. We offer it to the Lord. O yan ing ginto, babie taya king Dios. Yang ari ning bie tamu. Itamu sakup na katamu, anak na katamu, kapatad na katamu. At siyempre, potang munta ka keni, e ka kabud magluklukan, e ka kabud makatunganga ken, mangadi ka, mangadi ka, bang kanita ing panalangin mu, mialsut, mukyat angga banua. Ne? Nanu pung regalu tamu king Apung Ginu nung e taya pakiramdaman? We listen to Him in silence. We praise Him. We thank Him. And we also ask Him to bless us. So, o yan pu. Neng mumunta ta keni, ing panalangin tamu, regalu tamu king Apung Ginu. It's as if God has the need to be needed mu naman, ne? Although God would have no need of us, pero anting tatang, anting Apung Ginu. Ikayu pu, kaburi yu, potang deng kekayung anak, pasalamatan da kayu. Just how many of your children thank you this Christmas? Ma, salamat. Salamat keng pabanua. Salamat keng lugud. Salamat keng lingap. Salamat keng bakal ku. Salamat keng pamag-stay mu kening kekatang bale. Ne? Ay pu manyaman daramdaman ita. Ne? At siyempre, o yan pu, ne? Itang mira. Migsakripisyu ya ing Ginu kekatamu. Nanung pamagsakripisyu tamung daptan? Mabibie ka mu, kagising mu neng abak, anak ka katas aldo migising, kaybat anak karanup, mangan ka, kay makamulala ka mu pating apon. Balu yu pu, reng king Amerika, obra bale, obra bale. Ne? E la pu makamulala karin, magobra la. Potang e la magobra, painawa la. Potang mipainawa la, magobra no naman. Itamu pu, keti tamu, keti king Pilipinas, e ta meko. Mabibie tamu mu para keng kekatang pamilya, para kareng kekatang kaluguran, paboran ta la. O ren pu reng mamuntukan tamu, reng balu ra mu, reng pamilya ra. Deng aliwang mamuntukan, I do not generalize every other leader. Deng balu ra mu reng kaluguran da. Pero itamu, sana makapagsakripisyu tamu, bayang mangat ing Betis, bayang mangat ing Pampanga, bayang mangat ing Pilipinas. Neng kay kailangan tamung gulutan itang para kekatang sarili, itang para kareng kekatang pamilya, bang kanita, isakripisyu taya ing bie tamu para kareng kekatang kalupang tau. Ne? O yan ing sakripisyu, o yan ing idaun ta king Ginu. At balu yu pu, ing Ginu, abe tayang maglakbe, kasi datang ing panaun ing Ginu ngeni, o yan, tatalnan ne ing yatu king gamat na keng Santo Niño. Ne? Kayabe taya i Santo Niño. Kayabe taya ing Jesus Nazareno, reta pung atin debosyun king Quiapo. Obat pu magsakripisyu lang makanyan, paimate la. Kasi ikit da ing Jesus Nazareno, kayabe re king karelang kasakitan, king karelang kapagsubukan, at asandalan de, abe re, kayantabe re. Ninung mitakutan keng kekatang pamaglakbe? O yan pu, ne, neng akakit ke ining pisamban Betis, anti kong akakit detang mangatuang pisamban king Italy ing pemuntan ku. O, malyari ta naman pu pala sabi keng Italy, ne? At makananu tamung miras angga keng panaun a ini, ing Ginu gagabayan na katamu. Nanu klaseng bie nung ala ya ing Dios keng bie tamu? Mumunta ka SM, magobra ka, mamangan ka, lulwal ka, ala kang Apung Ginu. Nanu ing kabaldugan ning bie mu nung ala ya ing Apung Ginu? Nya ngeni, kaluguran kung kapatad, bayung banua, balikdan taya ing kekatang batuin, ing Ginu, ing gabe na ning kekatang bie. Keng pamalak yu pu, malilita pa? Potang kayabe taya ing batuen, kayabe taya ing ari ning banua't yatu, ne? Ngana pin, God bless our way. God bless our home. God bless our work. God bless our family. God bless our community. Ne? Nya, makasiguradu tamu nung nanu ing bukas, miras tang manawa, miras tamung ligtas, miras tamung buu, alang kasasagkulan, uling kayabe taya ing batuin a maslag a maslag king bie tamu, aldo-aldo king kekaban ning panaun. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal, dintang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tang ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Ngatang manalangin king Ibpa, bustan mung ing sala nang Kristu sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansa, malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa. Midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ganakan tala ring papangadi kekatamu, i Apung Paul Sahagun, maka-confine pu ngeni king Green City, taga keti ya pu, pangadi tayang mipaldan at mibalik sikanan. Ginu ming Dios, magsaya kami keng pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu, bustan mung ya ing maging sulu ning bie mi, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Puri ka king Dios, meto sikluban ning kerang kayapan, tinggap me ing tinape ampang mie keka. Tinape ing bunga ning gabun a pipagalan ning tau, para ke magawang tinape ning bie. Puri ka king Dios, meto sikluban ning kerang kayapan, tinggap me ing alak a ampang mie keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, a para keka magawang inuman ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, lingusan mu lang mung lugud ing ain a yampang na keka ning banal a kapulungan mu, e gintu, insensu o mira ing miyampang ngeni. Nune, ing Ari, Dios ampon Talapagligtas, a lerawan da ring mesabing lamak, ya ngeni ing yayampang mi, at tatanggapan anting pagkabie mi, ing Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man, ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, uling ining pepakit, nyang pepakit ya ing Anak mung bugtung, king aske ning pangatau mi, binalik na kami king sadyang banal a kabilian mi, king kapamilatan ning sala ning alang anggang kadiosan na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ligaya mu alang tuknang ngaming kakanta. Ginu, tune ka ping banal at nakakaganaka kekami at karing sablang tau. Pauli niti pasalamat kami keka. Pasalamat kami keka lalu na para king kekang Anak, i Jesucristo. Ngeni titipunan na keng misulu-sulu king metung mung lamesa, at aduan na kekaming isundu mi ya ing misan depatan na. Ibpa, aduan mi keka, itubud me ing Banal a Espiritu, ban alang lukuban deting lamak a tinape at alak, panuanan mo sa at alilan mo para kekami king katawan at daya nang Jesucristong Anak mu. Kanitang bengi bayu ya mete para kekami, mekiapun ya king tauling penandit, kambe ring kayang alagad. Kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pepasalamat ya keka, at binie ne ing kalis karing kayang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Dios a Ibpa mi, matula ming gaganakan ing sablang depatan nang Jesus ban mikabus kami kaniting banal a yaya na kayang penibala anting kalam king kayang banal a Iglesia, gaganakan mi ya ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Ibpa ming atsu banua, tanggapan mu keng abe-abe, kambe ning kaluguran mung Anak, para kekami dinaun na ing kayang bie, dapot mitmung ligaya meng pepasublian mebie. Misan a aldo datang ya king ligaya, at king kayang kayarian ala nang lua, ala nang lungkut. Ibpa ming atsu banua, inaus mu kami ban makisulu king katawan at dayang Kristu kaniting lamesa, at ban mangatmu king tula ning Banal a Espiritu, king kapamilatan niting banal a pamisulu-sulu, ibie mu kekaming sikanan lalung mamatula keka. Dios a Ginu mi, ganakan me i Francisco a kekeng Papa, i Florentino a kekeng Arsobispo, at ding sablang pari. Katataulian, idala mu kami ngan king ligaya banua, ban akayabe mi ing Birhen Maria, ing Indu ning Dios, i San Jose a kayang esposo, i Santiago a kekeng patulunan, pati na ring sablang banal, kanita mibiebie keng kayabe mu, at kayabe na namang Kristong kekang Anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tatayran ning Espiritu nang Jesus at pasalan ning kabiasnan ning Ebanghelyu, nga tamung manalangin at magkanta. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus at miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus keng alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Happy New Year! Happy Three Kings! Peace be with you! Iti ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad at nuan tang king bira nang makisulu king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristu sadsad na kata sa angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa mi, mantabe sa kekami kapilan man ampong nukarin man ing sala mu, ban deting banal a misteryu a birian mung gimpanan mi, akilala mi la king lalung masalang pamisip at tanggapan parati king matampang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan na muring Kristong Ginu mi. Amen. Mabindisyun la pu kanu rening chalk. Distribute la pu at atin ko pu atang sulat a something, ne? Manalangin tamu. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. A mengawa king banua at yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Bendisyunan mu, Ginung Dios, iting lelangan a tisa, bustan mung maging metung yang kasaupan king tau, pagkalub mu king ding gumamit kaniti king kasalpantayanan, king kabanal-banalan a lagyu mu, at kambe na niti, misulat karing pasbul ding pibale-bale ra, king lagyu ring banal mu, Gaspar, Melchor at Baltasar, king kapamilatan ning meritu at panalangin da, magtamasa lang kabulasan king pamikakatawan at kalingapan ning kaladua, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios minaus kekayu ibat king karalumduman at tinayid kekayu king sala na, malam na sanang lub itugtug kekayu ing bendisyun na, at patatagan na kayu sana king kasalpantayanan, kapanaligan ampong lugud. Amen. Amen. Pauli ning pamanuki yung mipmung kapanaligan kang Kristu, a pepakilala king yatu king aldo iti anting sulung maslag, a mipapauli king dalumdum keti king yatu, papalyarian na kayu naman sang maging sulu para karing kalupa yung tau. Amen. Kaybat na ning pamaglakbe yu keti king yatu, pangaintuliran yu sang miras kang Kristong Ginu ing sala ibat king sala, antimo nung makananu lang miras kaya ring atlung magu, a migdulap kaya king kapamilatan ning sala ning maslag a tala. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun taya iting banal a misa, ume tana ngeni king tula at kapayapan. Salamat king Dios.